Hră Pôl čih mơĭt kơ Y-Tit. Kdrêč 1. Êlan 1. Kâo gơ̆ Y-Pôl, sa čô dĭng buăl Aê Diê, leh anăn Khua ƀĭng kna Yêsu Krist, čiăng bi mđĭ klei đăo phung Aê Diê ruah leh anăn klei diñu thâo săng klei sĭt nik bi djŏ hŏng klei thâo mpŭ kơ Aê Diê. 2. Hlăm klei čang hmăng kơ klei hdĭp hlŏng lar Aê Diê ƀuăn leh mơ̆ng lu ênuk êlâo, ñu amâo tuôm luar ôh. 3. Leh anăn hlăm ênuk djŏ, ñu bi êdah leh klei ñu blŭ hŏng klei mtô ñu jao leh kơ kâo tui si Aê Diê, Pô bi mtlaih drei mtă leh. 4. Čih mơĭt kơ Y-Tit, anak kâo sĭt hlăm klei drei đăo msĕ. Brei ih mâo klei pap leh anăn klei êđăp ênang mơ̆ng Aê Diê Ama leh anăn Yêsu Krist, Pô bi mtlaih drei. Bruă Y-Tit ti čar Kret. Êlan 5. Kyua klei anei kâo lui ih leh hlăm čar Kret, čiăng kơ ih mkra klei ka jăk ôh, leh anăn mdưm phung khua mduôn hlăm grăp boh ƀuôn tui si klei kâo mtă leh kơ ih. 6. Brei ih mdưm phung êkei amâo mâo klei arăng dưi ƀuah ôh, dôk knŏng sa čô mô̆, mâo phung anak đăo leh, arăng amâo dưi kčŭt kơ klei êgao hnơ̆ng amâodah kơ klei amâo gưt asăp ôh. 7. Kyuadah brei khua kiă kriê jing mnuih arăng amâo mâo klei dưi ƀuah ôh, kyuadah ñu jing sa čô kiă kriê ngăn Aê Diê. Đăm brei ñu jing mgao, djăl krêñ, kreh kpiê ruă, jhŏng ƀai, amâodah čưn kơ prăk lu ôh. 8. Ƀiădah brei ñu jing mnuih thâo jum arăng, khăp kơ klei ngă jăk, thâo mkhư̆ klei ñu pô čiăng, kpă, doh jăk, thâo dôk djŏ hnơ̆ng. 9. Brei ñu djă pioh kjăp klei blŭ sĭt tui si arăng mtô leh kơ ñu, čiăng kơ ñu dưi bi hriăm arăng tui si mta klei đăo sĭt, leh anăn msĕ mơh mâo klei dưi hŏng phung bi kdơ̆ng hŏng klei anăn. 10. Kyuadah mâo lu mnuih amâo thâo gưt asăp ôh, boh nik nak hlăm phung khăt klĭt, phung blŭ klei amâo yuôm leh anăn phung mplư. 11. Brei diñu dôk ñăt, kyuadah diñu bi rŭng jih găp djuê hlăm sa boh sang hŏng klei mtô arăng amâo bhiăn mtô ôh kyua čiăng ƀơ̆ng ngăn. 12. Sa čô hlăm phung diñu, sa čô khua pô hưn êlâo diñu pô lač leh: Phung Kret luar nanao jing phung hlô jhŏng, phung ră alah. 13. Klei hưn anăn jing sĭt, kyuanăn brei ih ƀuah diñu hŏng klei ktang, čiăng kơ diñu dưi mâo klei đăo doh sĭt. 14. Đăm brei diñu tŭ ôh klei phung Yuđa yăl dliê đưm amâo sĭt, amâodah klei mtă mơ̆ng phung hngah leh klei sĭt nik. 15. Kơ phung doh jăk, jih jang mnơ̆ng jing doh sơăi. Ƀiădah kơ phung čhŏ leh anăn kơ phung amâo đăo ôh, amâo mâo sa mta mnơ̆ng jing doh ôh. Klei mĭn leh anăn ai tiê kpă diñu pô čhŏ jhat leh. 16. Diñu hưn kơ diñu thâo kral Aê Diê, ƀiădah diñu hngah Aê Diê hŏng bruă diñu ngă. Diñu jing phung arăng bi êmut, amâo gưt asăp ôh, leh anăn amâo dưi ngă sa mta bruă jăk ôh. Kdrêč 2. Mtă klei đăo doh sĭt. Êlan 1. Ƀiădah bi kơ ih, brei ih mtô mta klei đăo doh sĭt. 2. Mtă kơ phung êkei mduôn dôk djŏ hnơ̆ng, ênuah ênô, thâo răng, dôk kjăp hlăm klei đăo, hlăm klei khăp, leh anăn hlăm klei gĭr. 3. Mtă kơ phung mniê mduôn msĕ mơh, brei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏng klei doh jăk, amâo jing mnuih mčeh luar, amâodah jing hlŭn kơ kpiê ôh, brei diñu mtô ya jing jăk. 4. Leh anăn bi hriăm phung mniê hlăk ai khăp kơ ung leh anăn phung anak diñu. 5. Thâo răng, dôk ênuah, thâo mă bruă hlăm sang, mhač, thâo đup gưt kơ ung diñu, čiăng đăm arăng mưč kơ klei Aê Diê blŭ ôh. 6. Msĕ mơh mtă kơ phung êkei hlăk ai, brei dôk djŏ hnơ̆ng, 7. Hlăm jih jang klei bi êdah, ih pô jing klei bi hmô hlăm bruă jăk, leh anăn hlăm klei ih mtô bi êdah klei doh jăk, klei năng. 8. Klei blŭ djŏ arăng amâo dưi ƀuah ôh, čiăng kơ pô roh srăng hêñ, amâo mâo sa mta klei dưi blŭ jhat kơ drei ôh. 9. Mtă kơ phung dĭng buăl đup gưt kơ khua diñu, bi mơak kơ phung khua hlăm djăp mta klei, amâo blŭ bi kdơ̆ng ôh. 10. Amâo tlĕ ôh, ƀiădah mă bruă hŏng klei sĭt suôr klă, čiăng kơ hlăm djăp mta klei diñu dưi bi guh kơang mta klei đăo kơ Aê Diê, Pô Bi Mtlaih drei. 11. Kyuadah klei Aê Diê pap ba brei klei bi mtlaih bi êdah leh kơ jih jang mnuih. 12. Bi hriăm drei brei hngah klei amâo thâo mpŭ kơ Aê Diê, leh anăn klei tluh tui si lăn ala, leh anăn dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏng klei êngeh, kpă ênô, leh anăn thâo mpŭ kơ Aê Diê hlăm ênuk anei. 13. Êjai dôk guôn klei drei čang hmăng, mơak mñai klei bi êdah klei guh kơang Aê Diê prŏng drei leh anăn Pô Bi Mtlaih drei Yêsu Krist. 14. Ñu jao leh ñu pô kyua drei, čiăng bi tui drei mơ̆ng jih jang klei wê, leh anăn čiăng bi doh jăk pioh kơ ñu pô sa phung ƀuôn sang hur har kơ bruă jăk. 15. Mtô bĕ klei anăn, mđĭ ai leh anăn ƀuah hŏng jih klei kơhưm, đăm brei ôh arăng bi êmut kơ ih. Kdrêč 3. Klei phung đăo kơ Krist dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă. Êlan 1. Bi hdơr bĕ kơ diñu brei thâo đup gưt kơ phung khua kiă kriê leh anăn phung mâo klei dưi, thâo gưt asăp, kăp ngă jih bruă jăk. 2. Amâo blŭ jhat kơ arăng ôh, amâo bi msao ôh, jing êdu, leh anăn bi êdah klei mhač kơ jih jang mnuih. 3. Kyuadah mphŭn dô drei pô jing mluk, amâo thâo gưt asăp ôh, klah đuĕ leh, jing hlŭn kơ djăp mta klei tluh, leh anăn kơ klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hlăm klei bi êmut leh anăn hlăm klei tluh. Arăng bi êmut kơ drei, leh anăn drei bi êmut kơ arăng. 4. Ƀiădah tơdah klei jăk leh anăn klei pap Aê Diê, Pô Bi Mtlaih drei, bi êdah leh. 5. Ñu bi mtlaih leh drei, amâo djŏ kyua bruă kpă drei ngă leh ôh, ƀiădah tui si klei ñu pô pap, hŏng klei bi doh kbiă hriê mơ̆ng klei lŏ bi kkiêng mrâo, leh anăn klei lŏ bi mrâo hŏng Yang Mngăt Jăk. 6. Pô ñu tuh leh kơ drei êbeh dlai hlăm Yêsu Krist, Pô Bi Mtlaih drei. 7. Čiăng kơ drei dưi mâo klei yap kpă hŏng klei ñu pap, leh anăn jing phung dưn ngăn hlăm klei čang hmăng kơ klei hdĭp hlŏng lar. 8. Klei blŭ anăn jing sĭt. Kâo čiăng kơ ih mtă bi sĭt kơ klei anăn, čiăng kơ phung đăo leh kơ Aê Diê srăng răng čiăng ngă bruă jăk. Klei anăn jăk snăk leh anăn yuôm kơ mnuih. 9. Ƀiădah đuĕ mơ̆ng klei bi tăng mluk, klei răk anăn phung aê, klei bi msao, leh anăn klei bi tăng kơ klei bhiăn, kyuadah klei anăn amâo yuôm ôh leh anăn hơăi mang. 10. Bi kơ mnuih duah klei bi kah phung, leh ih ƀuah ñu sa dua bliư̆, đăm lŏ bi mguôp hŏng ñu ôh. 11. Kyuadah ih thâo leh mnuih msĕ snăn klah đuĕ leh, leh anăn jing soh, ñu phat kđi ñu pô yơh. Klei mtă mdê mdê. Êlan 12. Tơdah kâo tiŏ nao kơ ih Artêmas amâodah Y-Tisik, brei ih ruăt hriê bi tuôm hŏng kâo ti ƀuôn Nikôpôlis, kyuadah kâo čuăn leh čiăng dôk tinăn êjai yan pui. 13. Duah đru bruă Sênas, khua pô mtô klei bhiăn, leh anăn Apôlôs hlăm klei diñu hiu, đăm brei diñu kƀah sa mta mnơ̆ng ôh. 14. Brei phung đăo drei gĭr ngă bruă jăk, čiăng dưi đru phung mâo klei kƀah, snăn đăm drei kƀah klei thâo đru ôh. 15. jih jang phung dôk mbĭt hŏng kâo, mơĭt klei čhưn kơ ih. Brei ih čhưn hŏng phung khăp kơ drei hlăm klei đăo. Brei klei pap dôk mbĭt hŏng jih jang diih.